Hais nyob zoo na, hmo no ces peb kuj tuaj yig zaub na. Hais nyob zoo tus na es. Xam phaj koj me ntsis, koj lub npe hu cas? Kab Nzais muaj ntsis, muaj tsawg xyoo lawm? 4 xyoo puas yog? Koj nyob lub zos twg? He puas yog? Xab tha nab tam sim no xuaj los muaj los nrog? Xuaj los, xuaj tham tau yom? Leej twg nyiam ces qhov npawb tau. Koj tus fev sau cas? Kab Nzais Yaj yom. Ua tsaug ntau na. Koj yuav muag dab tsi? Ok, cia li ntawd. Npaj no mus saib tus phab ej no na. Nyob zoo. Xam phaj koj me ntsis na. Koj tab tom ua dab tsi? Rub dej mus yig zaub na. Rub dej mus yig zaub puas yog? Nyob teb chaws toj siab no ces siv dej tham xaj no na yom. Ces rub dej no coj mus yig zaub. Saib lub qhov dej no me ntsis. Ub, pob kawg. Ntxim muaj muaj kheb nyob hauv. Tsis muaj ka. Daj li tab sis rub cov dej no mus yig zaub vim tias nyob pem no ces zaub yim cov zaub noj na. Ub lawm. Ces kuv xam phaj koj na. Koj lub npe hu cas? Nuj Tees yom, xeem Hmoob tsi? Hmoob Vwj yom. Koj nyob lub zos twg tuaj? Mus dab tsi? Tuaj ua nam tim no ces laj mus tim tsev ces tuaj nrog lawv ua movie tim no. Kuv npe hu ua Nuj Tees, kuv muaj 20 xyoo. 20 xyoo yom. Siab mev 68 na. Tam sim no xab tha nab ntawm koj zoo li cas xwb? Xab tha nab ces mi khuj lawm. Mi khuj lawm yom. Muaj khub los no pom, muaj khub na yom. Ces ua tsaug na. Thov koj tus Facebook seb, lub npe Facebook. Lub npe Facebook Nrog Hmoob Vwj no. Nrog Hmoob Vwj yom. Ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau na. Ces peb saib tus nas ej no thiab. Koj tab tom thaij thiab puas yog? Nyob zoo na. Xam phaj koj me ntsis. Koj lub npe hu cas? Nkauj See puas yog Hmoob tsi? Xyooj, tam sim no koj muaj tsawg xyoo os? 17 xyoo puas yog? Koj nyob qhov twg tuaj? Xais los? Lub moos dab tsi kiag? Vias Thoos yom. Lub zos? Ua Doos Xais yom. Xab tha nab tam sim no koj zoo li cas xwb, tseem xwb los muaj? Movie ces muaj khub lawm yom. Sab nraum no tseem xwb ntag. Tiag tiag ntag. Yog. Thov koj tus fev. Nkauj See Xyooj no. Ua tsaug ntau na. Xam phaj lawv tag ces yuav los thaij peb tus phab ej, phab ej Nuj, phab ej Nuj Lis yig zaub na. Nuj Lis kuv thaij cov zaub no rau nej saib ib lwm na, tab sis thaum ntawd ces peb nyuam qhuav tseb ces nyuam qhuav tuaj ua qai zaub me me, tab sis tam sim no ces zoo no na. Phab ej koj yig zaub puas yog? Kuv tsis nco qab daus dej rau koj li. Rov qab xam phaj koj dua. Koj npe hu cas? Hmoob tsi? Hmoob Lis los? Nyob qhov twg tuaj? Ub Doos Xais. Lub moos dab tsi? Moos Hu puas yog? Koj muaj tsawg xyoo lawm tam sim no? Xab tha nab tseem xwb los muaj hluas nkauj na? Nyob li puag thaum me los tseem xwb yom, txhais tau na yom. Zoo nraug ntxiag nco paj lug xwb. Leej twg nyiam tham tau na yom. Thov koj tus Facebook he. Tub Ntxawg Nuj Lis os. Tub Ntxawg Nuj Lis na, nws tus Facebook na. Leej twg nyiam los tshawb tau yom. Es thov kiag koj tus lej xov tooj he, WhatsApp he, nyiam kiag he koj puas nco? Ib pliag mas mus thov tus hluas nkauj tod. Leej twg nyiam ces tham ham tuaj na na. Zoo ntsoog ntxiag hab. Li ntawd los mas lawv qhov thiab yog li na. Puas tab kuv tsis nco qab txog lej vam es, qhov thiab yog li. Zoo nkauj npaum no na. Zoo nkauj npaum no ces hais los hais koj tus lej vam es los seb. Hais ib lwm ntxiv. Ok, ua tsaug na. Leej twg nyiam ces tham kham ntag ne. Tseem xuaj kab. Txhob dag lawm. Koj yig zaub puas tau tag? Tag puas yog? Kuv tso cov zaub no peb saib, zoo tas tas li lawm zaub no. Ua cas pom lub hnub ci heev li. Tsis tau ces pom plooj plooj xwb. Ua cov no tau yam li sav. Cov zaub hnub ib kuv tso rau nej saib ib lwm ces cov no, nim no loj loj. Ho peb pav pem no ces yog peb nyuam qhuav ua dua rov qab tso, twb ciaj ciaj thiab na. Los yog ib co kaus taum thiab peb kuj cov zaub xyaw thiab. Hais cov zaub hnub ib os, loj loj li no tiag kuv hais os. Peb yog cov no tso yom. Ua zaub zoo kawg li na. Hnub ib mas me me xwb, tam sim no mas loj kawg li lawm. Suab xiab mos nyoos xwb ntxim qab tshaj li thiab. Nej npoo nqhis thiab. Peb tsis tau de noj li ho yawg. Tsis tau de noj li lauj yog. Ob peb hnub saum ntej no ces muab de lawm. Tseem cog co tshiab tshiab no ces tseem muab npog. Kub tshav ntuj. Tsis tau de li na. Nyob zoo os. Npog npog tab sis yeej tuag li as. Nyob zoo. Ob peb hnub no ces ntsuab xiab xwb, tsis zoo qw. Koj twb yuav tawg paj yom? Zaub zoo kawg, xeev Khuam no ua zaub kuj tau noj thiab ne. Tab sis tsau me ntsis chiv rau thiab thiaj tau noj. Yog yuav tag, qhov no tag ces tag lawm. Tsis thaij cov zaub kom ze rau peb saib seb cov zaub zoo nkauj npaum cas. Qhov no qhov zoo tshaj. Zoo nkauj li tas. Tias xab pas xwm kab zuag thiab vam meej nkawd ne. Peb li ces yog txij ntawm pas uas phab ej Nuj yig yig no los tom no, ho lawv li yog plaub pas sab tod. Lawv li zoo dua na, lawv li lawv xub ua ces ntsuab xiab zoo zoo. Nej mos thiab nej tag kis tuaj yig li na. Cov zaub no tab sis kuv tsis thaij rau nej saib xwb. Thaum ub kuv kuj thaij ib zaug ces no loj loj kuv mam rov qab thaij dua. Cov no ces peb nyuam qhuav cog ces tseem tab tom hu hua siab xwb, pib ciaj zom zaws li no ib txhia tseem tuag zom zaws thiab, tab sis pib ciaj mus lawm. Ces tshuav ib pas pem no tseem tos noob zaub tuaj. Tau dej xub thaij los? Ok. Ok, yim thoob no ua thoob xub thaij ces tas lawm. Yim tas ces yuav mus tsev thiab, yuav mus xa ib tug kwv mus kawm ntawv thiab nawb. Ok, ces peb mam sib ntsib li no na, lwm zaus mam li rov qab los thaij rau nej saib dua, sib ntsib dua nawb. Ob, tib koj kev sab. Ok, nyob zoo nawb, sib ntsib dua.